Wel, ydyn, da ni'n dal i fynd yma efo'r gwartheg i chi. A mae'r haul yn dal i wenu. A mae Tom, ti mawr, Cyfredin, a fynd yn edrych mlaen wan i'r ffits hiw i'r par o wartheg godro gore. A'r beirniad yw Colin Christophers o Trwro yng Nghernyw. Nawr te, Tom? Tipyn o herddig yn fan hyn, dau. Fydde ti bare gwych yn y cylch fan hyn. Os. Mae hwn nawr i'r pare. Mae'r o'r Ayrshire sy'n mynd allan gyntaf. Mae dwy Ayrshire dda fan awan. Dwy Ayrshire fan hyn ddan bechnogaeth Phil a Stuart Williams, Willom, lawr i Benfro. Mae'r hein wrth yr Ayrshire? Blynydde maith. A mae gyda nhw unigolion gwych i gael o'r bryd. Mae'n bob amser ni'n troi nhw mas yn dda. A Stuart wedi dod un o'r beirniad gorau sydd gyda'r Cymdeithas Ayrshires hefyd. A neis gweld y boes ifanc ma'n dod i'r brig yn y beirniadu gyda'r arddangos. Mae'r ddwy Ayrshire yna, wared teg yn gamoladwy i ddechrau y dosbarth yma. Mae yna lawer yn cystadlu'n hon. Mae'r ddwy jersey sydd yn dilyn y ddwy Ayrshire. Yr ddwy Ayrshire maen nhw'n bar da, mae'n rhaid fi weid, yn llawn llath ac yn symud yn rwydd ac yn cyflwyno un yn wych i'r gynulleidfa. Mae'r ddwy jersey wedyn tad ar mab oedd yn y bencampwriaeth y buchod, ond tad ar ferch yng Nghyfraith. Ie. Dwi'n neis eto. Ti'n gyffred dymagu'r ffaith wnaethon nhw ennill hwn llynau. Na tro cynta eriod dwi'n credu i'r un person i fod yn dangos y ddwy fiwch yn y ffit siw a hefyd wedi magu y ddwy yn nhw. Mae hwnna'n glod mawr iddo fe. Mae'r un fiwch i weld pum bach heddi o'r tu ôl ydi. Odi, wel, na fe. Mae'r gysyliaeth wedi mynd i bo nawr. Odi, pawb a'i farn a ti'n parchu barn y beirniad, fe yw'r person mwyaf bwysig yn y cylch yma heddi. Ddwy siort torn yn dod fyna tu ôl, na ddwy birgorn os ynddoch chi. Tad am erch eto? Na, dim y ferch i hwn heddi. Na, dwi'n credu mae Seimon yn dangos y fiwch yma. Dwi'n credu mae gellir rodyn sy'n a pechnogaeth y llall, dwi'n credu. Na chi, ddwy siort torn, beth bynnag, ddwy birgorn. A gwall golau hyfryd gyda hannar y ferch. Par y Brown Swiss yn mynd i bod ni fan hyn. Dal i ddangos y ddwy fyrgon ar y sgrin. Nawr mae'r ddwy Brown Swiss fan hyn, fel wedi gweud eisoes bore yma. Dim yn niferus iawn. Falle dioddau o diffyg cydbwysedd yn y par. A mae'r bryd yma, siŵr o fod yn fryd, lleithog yn dweud? O, dyn, a maen nhw'n cynrychu llath o ansawdd. Dwi'n credu sydd gyda ti gontract i gynrychu llath ar gyfer caws. Falle byddai'r ein yn effeithiol dros ben, agos mae'r protein yn uchel iawn yn ei llath nhw. Ydy. Maen nhw'n... A maen nhw o gyr ffreit neis, maen nhw'n bichod eitha smart a gweud y gwir. Mae ym ôl lawr y gwylod con awr. Mae dydy 3 par fan hyn sy'n mynd i fod yn cymryd yma bach o ddidoli. Mae'r ddwy Ayrshire cystal, o ti'n gweld dwy Ayrshire dros trod wedi gwir nid o? Credu bydda nhw'n rhoi tipyn o res i trad i'r ddwy Holstein. Mae'r ddwy Holstein o'na. Dwi wedi bod yn anghywir unwaith bore yma'n barod gyda ti'r jerseys, so felly fi bido mynd yn rhy herllig. Mae'r ddwy Holstein yn edrych yn dda. A mae'r ddwy Ayrshire yn edrych yn dda. Ond mae rhaid ti gael pwer mewn gwartheg. Pan wedi di nawr ddwy Holstein wedi dyfynu yma. Mae rhyw bwer yn y gwartheg yna se. So mae ti Holstein Gymraeg a un wedi dros y ffin buwch ifanc trydi llod y Whittakers i hwnna o'r amwythig. Ymlodau dyddiau? Pawb yn hoffi hon yn fawr iawn ddo. Credu diwrnod cyn ni, oedd un o'r ffefrynnau falle i fod yn mynd weddol agos i'r brig. Oedd na fiwch un gyda nhw hefyd, oedd pawb yn hoff iawn ohoni fi, ond ar y diwrnod dwi'n credu bod nhw wedi ffindio'r pencampwraig mwyaf delfrydol a mae wedi dangos heddi ar y nifel bendigedig i wi. Mae'n glod i'r boes, Tony yma deud yn un ormod. Mae'n glod yn nhw'n droi, wel, dim boes, y merched hefyd. Troi'r gwartheg yma allan yn y cyflwr yma.
ti res fyna, res ar ôl res bore yma. Mae'n cymryd rhyw ddawn am roddiad rhyfeddi, bod yn onest. Dewch chi nôl at hwn i'n an, nhw'n ni gadael chi am eiliad tra fydd y beirniad. Wedi tynnu nhw fewn yn un res yn cael wneud i ddyfarniad yn iawn. Dewch chi nôl at hwn i, gewch chi wybod pwy sydd wedi ennill. Mynd trwy bethau nawr a newydd camol noddwyr y dosbarth yma, sef coleg Prifysgol Hapar Adams am noddi y dosbarthiadau. Coleg wrth gwrs sydd yn edrych ar ôl bobl ifanc y dyfodol a bod nhw'n gweld gwerth mewn buddsoddi yn y gystadlaethau yma. Ac mae'r beirniad yma mae'n mynd nôl a mae'n sbio, mae'n hynta ar y jerseys, mae'n cerdded hibo'r Ayrshire a dyma fe'n dod i fyny tu ôl i'r Holsteins. Ac ymhen chydig, me gewn ni wybod ar Ayrshire sy'n mynd â hi. Arbennig ar Holsteins yn cael y cil wobr. Fi'n gweld pan mae fe wedi wneud, mae wedi mynd am y cryfder, a mae'r ddwy yn corio'r cadeirau yn llawn llath. Agos iawn. Felly gore gyd bod fi ddim wedi rhoi farni cyn dechrau, agos falle bydden ni wedi rhoi'r Holsteins yn gynta. Oedd y ddwy Ayrshire mae'n sbio dda iawn. Wel, o'n i'n hoff... Trwch y blewyn i wy siŵr o fod na. Mae'n mynd i siarad ar jerseys, ond nhw dda hefyd. O'n i'n hoff iawn o'r Ayrshire na'n... A mae'n neis gweld bod yr afon yn troi weithiau i ffynoniaeth arall yn dydy a bod y gwertheg Ayrshire yn dod i'r golwg. A dyma nhw. Yr Ayrshire yn mynd ar ffit siw am y par o'r gwertheg gorau yn y sioe eleni a'r cilwobr yn mynd i'r Holsteins. Da iawn wir, dewch yn ôl, cofiwch bod y grŵp o 5 gwertheg o dro heb ddod eto. Dwch hwn i mlaen at y cwmni chi.